Шагай. Хүүгэдэй дамжуулга. Амар сайн, хүндэтэ манай радио шагнагшад! «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн хүүгэдэй дуунай студи 13 дуунуудай «Алдар баатар» гэһэн дискэтэй танилсуулгын баяр үнгэргэхэеэ бэлдэжэ байна. Мүнөөдэр манай студиин айлшан энэ «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн студиин хүтэлбэрилэгшэ Сэсэгма Цыбиковна Ринчинова ерээд байна. Сайн байна. Сайн байна. Танигаа энэ ехэ бэлэдхэл ажалдатнай, хамсыгаа шамажа ороод байхадатнай хаража байнаб даа, ямар ехэ ажал хэжэ байнат гэжэ. Энэ «Мүнгэн хонхонууд» тухай радио шагнагшадта хэлэхэ болбол, энэмнай үхибүүдэй студи. Тиигээд ехэ дүнтэй ажал хэжэ байнат, аяар гурбан диск гаргаад, 53 дуун, 41 клип, энэ тоогоорнь хэлэхэдэ ехэ олон. Тиигээд лэ энэ ажал хэхэдэ ямархан бэрхэшээлнүүд байнаб, яагаад үхибүүдые суглуулнабта, ямар өөһэдынгөө һанаагаар ерэнэ гү, шэлэл абалгын ажал ямараар ябуулнабта, энээн тухай хөөрэжэ үгыт даа манда, Сэсэгма Цыбиковна. Эгээ түрүүн 2014 ондо манай түрүүшын клип гараһан. Эндэмнай хамта дээрээ 18 дуун ороһон. Тиигээд лэ олон үхибүүд ерэжэ, эндэмнай хабаадаһан, тоолоходо, Ивалгын аймагай Найданов Намжил, Улзытуев Аюр, эдэ хоёрнай «Буряад Монголнай» гэжэ дууе яһала гоёор гүйсэдхэһэн, багшань Хажидма Аюржанаева. Тиихэдэ үшөө саашань хэлэхэдэ, мүнөө студентка болоод байна Галина Маланова, эндэ энэхэн дисктэмнай хабаадаһан, «Холонго» гэжэ гоё дуу дуулаһан энэ басагамнай. Тиихэдэ «Сагаан һараар» гэжэ ехэ зохидхон гоё дуун дуулаһан байна. Тиигээд 2015 ондо хоёрдохи диск дээрэ хүдэлжэ эхилээ һэмди, «Аша зээнэрэй дуун» гэжэ нэрэтэй. Энэ дуун соогоо манай элитэ урдаа хараха композиторнуудай дуунуудые оруулһан байнабди, энэ Юрий Эрдынеевэй «Хатар наадан», Базар Цырендашиевай дуунуудые, Сергей Манжигеевэй дуунуудые. Мүн тиихэдэ шэнэ залуу композиторнуудые тоолоходо, Лариса Санжиева, Пурбо Дамиранов. Тиихэдэ үшөө тэрэ совет үедэ ороһон гээл даа, Ким Раднаевай «Шаасай дуун» гэжэ энэ хоёрдохи дисктэмнай ороһон байна. Хоёрдохи дисктэмнай хамта дээрээ 21 дуун ороһон. Но тиигээд гурбадахи дисктэмнай 13 дуун ороно. Һонирхолтой юумэниинь юун бэ гэхэдэ, нэгэдэхи дисктэмнай ехэнхидээ олон дуунуудынь багашуулда зорюулагдаһан дуунууд гээл даа. А хоёрдохи дуунуудымнай, би уже нэрлээб, тэрэ багашуулдашье и томошог наһатай үхибүүдтэ. Гурбадахи дуумнай гэхэдэ, һонин юумэниинь гэхэдэ, үхибүүдэмнай, манай студиин үхибүүдэй өөһэдын по заказу гэхэ юм гү даа. Захилаар. Захилаар. Аха. Захилаар иигэжэ бүтээгдэһэн. Но энэ гурбадахи дискымнай дуунууд хадаа манай саунд-продюсер Сарантуяа Эрдынеевна Жалсановагамнай дуунууд болоно. Тиигээд хүгжэм, ой, үгынь Санжижин Ичигма бэшэһэн бүхы энэ дуунуудтань. Тиигээд энэ дискымнай нэрэниинь «Алдар баатар» гэжэ нэрэтэй. Тиигээд энэхэн Алдар баатар, энэ Алдар Цыренжаповта ехэ зорюулжа, энэ ехэ, иимэ ехэ баатаршалга гаргаһандань аргагүй ехэ бидэнэр зүрхэ хүдэлгэндэ ороод, ехэ иигэжэ дуулажа, манай үхибүүд байхадаа аргагүй ехэ омогорхолтой гэжэ, баатаршалга гаргаһандань лэ ехэ ороод, ехэ лэ дууладаг гээшэбди. Энэ мүнөө хэлэжэ байнаб даа, хүгжэмэй талаар болоходоо, энэ Сарантуяа Эрдынеевна Жалсанова, Сарантуяа Жалсанова, тиигээд хэнтэй, Наран-Баатарай Нараюу, Гал мандах Баттулга, эдээнтэй ехэ ажал ябуулнад, эндээ хамта хоюулаа хүдэлхэдөөл энэ «Мүнгэн хонхонуудтай» ехэнхидээ Сарантуяа Эрдынеевнатай та үгын талаар гээл даа, ехэ ажал ябуулжа, хүгжэмэй талаар баһа ябуулжа байнат. Энэ мүнөө «Эжыдээ дуратайб» гэһэн дууе харахадаар бүхы диалект дээрэ гаргаад дуулуулнат. Тиигээд энэ «Мүнгэн хонхонуудые» шагнахадаа нэгэ хуу буряад хэлээр һайнаар мэдэдэг үхибүүд гэжэ шагнахаар байдаг. Үнэн дээрээ тиимэ гү, али энэ танай ажал гээшэ гү? Но, үнэн дээрэшье үхибүүднай тон буряад хэлэгүй гэхээр бэшэ, хэлэтэй бии. Тиигээд нэгэ хагаднай буряад хэлэ муушагхан, хагад үхибүүднай гэхэ даа, половина детей яһала буряад хэлэтэйгээ, но тиимэ ябашье, мүнөө энэ һүүлшын жэлнүүдтэ үхибүүд ехэ тулюураар буряадаар дуугардаг болонхой гээл даа. Тиимэһээ нэгэ гэжэ буряад дуунуудаа дуулахадаа, үгэ дээрэнь хүдэлхэдөө, тэрэ яагаад зүбөөр буряадаар тэрэ үгэнүүдээ хэлэхэб гэжэ ехэ ажал ябуулагдагшал даа. Тиигээд иимэ мүнөө дуунуудай дискээ, энэ дуунуудай шэнэ дуу гаргахадаа, бэшэхэдээ, энэ мүнөө «Алдар баатар» гэһэн дискые таанар Шэнэхээндэ ошожо бэшэһэн байнат. Тиигээд энэ Дашизагвын Дандар, энэ дуушан заяатай, намуухан, эдээнтэй яажа энэ танилсаһан, ушарһан байнаб энэ «Мүнгэн хонхонуудымнай»? Ехэдэ нэгэ тиимэ асуудал байна. Хоёрдохи асуудал болоходоо, энэ дуунуудаа клип юумэ гаргахадаа хаана бэшэнэбта? Энэ бүхы ажал, мэдэжэ байнабди, Жанна Чимитовнамнай бүрил бэрхэеэ гаргажа, оролдожо, грант юумэ бэшэнэ. Тиихэдэнь энэ Соёлой яаман, Буряад Уласай правительство ехэ дэмжэнэ. Тиихэдэ энэ Метрополиин Баир Дашеевич Цыренов ехэ туһа хүргэнэ гэжэ, эдээндэ булта баярые хүргэе. Тиигээд иимэ асуудал байна. Тиигээд хоёрдохи асуудалынь болоходоо, энэ репертуарай талаар үхибүүдтэ зорюулһан дуунууд хэр зэргэ мүнөө элбэг болооб, бэрхэшээлнүүд байна гү суглуулхада, олоходо гэжэ. Тиигээд ямар юугээр шэлэн абалга болоноб гэжэ, баһал энэ дуунуудые шэлэжэ абанабта гэжэ. Но проблема байна, проблема байна, байнал гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ энэ дуунуудаа бидэнэр бэшэхэдээ, ну, аранжировкануудынь элдэбынтэй, Монголдо гү даа, Москвада, эндэшье бэшэгдэдэг. Тиигээд энэ студидэ орожо үхибүүдэйнгээ голос бэшэхэдээ, Павел Кареловтай бэшэһэмди олон дуунуудаа, мүн тиихэдэ Николай Силиндэ түрүүшынгээ дискэнүүд соо нэгэ хэды дуунуудые бэшэһэмди. Тиигээд Эбэр Монгол ошожо, үхибүүднай нёдон жэл август соо ошоходоо, энээхэн «Эб найрамдалай дуун» гэжэ дуугаа энэ тэрэл Шэнэхээнэй үхибүүдтэй дуулаһан. «Эб найрамдалай дуун» гэжэ мүнөө тиигээд энэ тоглолтоёо ехэ һайханаар энэл дуунайгаа нэрээр нэрлээд байна даа. Энэмнай одоол нээрээ хоморой концерт гэхэ юм гү даа, иимэ манай буряад нютагта иимэ ород, хитад үхибүүдэй концерт болоо үгы гэжэ ойлгонобди. Тиигээд лэ тиимэһээ анха түрүүшынхиеэ болохоо байһан энэ тоглолтомнай июлиин 31-дэ 18 сагта Николай Бестужевэй ородой драмын театрай танхим соо үнгэргэхөө байна. Тиихэдэ эндэ хоёр ород болон хитад уласуудай эб найрамдалай дуунууд гэһэн нэрэтэй тоглолтодо радио шагнагшадаа урижа байхадаа, хэлэхэ байнаб, эндэмнай энэ Эбэр Монголой «Эгшэг долоон» гэжэ хамталигай талаан бэлигтэй үхибүүд дуу, хатараа харуулха, модошье харуулха. Тиихэдэнь манай «Мүнгэн хонхонуудай» хүүгэдэй дуунай студи. Энэ тоглолтодо һайндэртэ өөрынгөө гурбадахи дискынгээ презентаци харуулнабди. Эндэмнай манай багшамнай Сарантуяа багшамнай баһа өөрынгөө номертэй байха. Мүн тиихэдэ тэрэ хоёр диск соомнай мантай ехэ эдэбхитэйгээр хабаадалсаһан гэхэ юм гү даа, энэ дискымнай гаргалгада Буряад Уласай арадай, ну, заслуженная артистка Бурятии, габьяата артистка Ольга Жигмитова, Мункуева Арюна хоёр баһа байлсаха. Тиигээд лэ энэхэн Энэ соносхол соо хэлэжэ байнабди мүнөөдэр, Шэнэхээнэй 40 бэлигтэй үхибүүдые дахуулаад ерээ гэжэ, Заяатай Намуухан, Дашасэгвэн Дандар багша хоёр Буряадта гэжэ. А энэ тоглолтодомнай энэ 13 дуунуудай дисктэй танилсуулхадаа «Мүнгэн хонхонуудай» манай Буряадай хэды үхибүүд оролсохо байнаб? Манай Буряадай үсөөн хахадын шэнээн 25 үхибүүд оролсохо. Мүнөө энэ зунай амаралтада иишээ тиишээ тараад байһан дээрэһээ болоо баһал. Үгы, одоол иимэ үхибүүд ябана. Аха, 25 хүн ябана. Аха, 25 хүн ябана. Тиигээд энэ наһанайгаа юугээр болоходоо хэдытэй үхибүүд, хэдытэйнь эхилжэ абанабта? Но энэ мүнөө багамнай, эгээ багамнай 4-тэй байгаа, мүнөө 4-тэй, 5-тай боложо байна. Тиигээд 5-тай һаа, 15-тай болотор. 15-тай. Тиигээд эндэнь баһа нэгэ дээдэ наһанай группа гэжэ хубаана гү, средний, младшая группа гэжэ хубаана даа, бага үхибүүд, эдир үхибүүд, эдиршүүл юм гэжэ хубаанабди даа. Тиигээд энэ мүнөөдэр «Баабгалдай» гэжэ дуун тухай, дуу шагнуулхаяа һананабди. Энэ дуун тухай нэгэ зугаалжа үгыт, энэ дуун хэнэй бэшэһэн дуун бэ, хаанаһаа энэниие, юундэ энэниие абаад дуулажа гэжэ бодообта, багша? Энэ «Баабгалдай» гэжэ дуумнай Мүнхэ Дамирановай бэшэһэн дуун. Баһа мантай хамта баһал олон дуунуудые энэ правительственный концертын болоходо бидэнэр, ну, хабаадахадаа гэхэ юм гү даа, вот, вместе работали. Тиихэдээ энэ яһала зохидхон энэхэн дуун болоһон гэжэ һанадагби. Тиигээд энэхэн юундэ энэ «Баабгалдай» гэжэ дуу абаа юм гэхэдэ, минии һанахада, багашуулда тон бага хүүгэдэй сэсэрлигэй үхибүүдтэ таарама дуун тэрэ болохо бшуу даа гэжэ һанаад лэ, тиимэ энэхэн репертуар соогоо гэхэ юм гү даа, энэхэн диск соогоо оруулһамди. Тиигээд үхибүүдэй хэлэ хүгжөөлгэ талаар, үхибүүдтэ тэрэ шэнэ, ну, дуулаха талаар яһала нэгэ зохидхон тиимэ хүндэ бэшэ дуун бшуу даа гэжэ. А би һанажа байгааб даа, мүнөө үхибүүдэмнай ехээр «Маша и Медведь» харана, тиихэдэ нэгэ Баабгалдай яһала танил персонаж байха байгаа, тэрэниие абаа гү гэжэ нэгэ тиимэ, аха. Ну, эжынэртэ баһал хэлэхэдэ болохол даа, буряад Баабгалдайнууд байна, Баабгалдай ямараар хараха байнаб гэжэ. Да, тон зүб даа. Аха, зай, шагнуулая? Шагнуулая. «Баабгалдай». Бахар, бахар, бахаргаа, бабгай, бабгай, бабгалдай. Бахар, бахар, бахаргаа, бабгай, бабгай, аймшагтай. Аляар, аляар нэрлэе, эдэ бабгай дүнгүүжэн. Дуугай, дуугай, дуугайгты, дуулаад гэнтэ ерүүжэн. Бахар, бахар, бахаргаа, бабгай, бабгай, бабгалдай. Бахар, бахар, бахаргаа, бабгай, бабгай, аймшагтай. Аляар, аляар нэрлэе, эдэ бабгай дүнгүүжэн. Дуугай, дуугай, дуугайгты, дуулаад гэнтэ ерүүжэн. Дуулаад гэнтэ ерүүжэн. «Шагай» хүүгэдэй дамжуулга. За, энэмнай мүнөө «Баабгай дуугай байя, баабгай гэнтэ ерүүжэн» гэжэ ёһотойл манай буряад зон иимэ араатан, арьяатан амитанаа нэрээрнь ехээр нэрлэхэгүй, тэрэ баабгай гэжэ сэхээр хэлэнгээр баһа Баабгалдай гэнэмнай баһал ехэ удхатай. Тиигээд тэрэ шоно, баабгай гэжэ ехээр нэрээрнь хэлэхэгүй, шангаар хэлэхэгүй гэжэ энэмнай баһал ехэ хүмүүжүүлгын талаар хэрэглэхэдэ ехэ гоё дуун байна. Энэ дуугаа саашань үшөө үргэлжэлүүлхэ болоо, хэн гүйсэдхэһэн юм бэ гэхэдэ, Батожаргалова Юмжана, Будаева Алтана, Гармаев Эрдэни гурбан үхибүүд тэрэ баганууд байхадаа, энэ Юмжанамнай нэгэдэхи дүүргээд ерэһэн басаган байгаа. Алтанамнай үшөө садикта ябадаг байгаа, Эрдэнимнай баһал нэгэдэхи класста орожо байһан хүбүүн. Иимэ үхибүүдтэй энэхэн дууе сээжэлдээһэмди. Тиигээд мүнөө болоходо, мүнөө энэ, на сегодняшний день гэхэ юм гү? Мүнөө үдэрэй туршада Юмжанамнай лауреат болонхой, мүнөө 2018 ондо «Нарнай туяада». Яһала бэрхээр дууладаг, тэрэ өөрын природные данные гэхэ юм гү даа, яһала гоё хоолойтой, яһала шанга хоолойтой. Алтанамнай олигой бэрхэ нохой, второй голос гэнэ гүбди даа. Хоёрдохи голос, баһал бэрхэ музыкальный, очень одарённая музыкальная тоже девочка, тэрэ өөрын баһа мүнөө энэ гурбадахи дискдээ өөрынгөө баһа дууе дуулаха. Тиихэдэ Гармаев Эрдэни, Эрдэнимнай хадаа 2016 ондо «Гэгээн аласай одод» гэһэн телевизионно конкурсдо Баруун Үзэмшэн хотодо ошожо, тэрэ финалда гэхэ юм гү даа, хабаадахадаа нэгэдэхи һуури эзэлжэ, миллион түхэригтэ хүртэжэ ерэһэн иимэ гурбан үхибүүд гээшэ. Тиигээд энэ хэлэжэ байнабди даа, мүнөө олон хоолойгоор гэхэдээ, многоголосие гэжэ хэлэжэ байнабди даа, нэгэдэхи, хоёрдохи хоолой гэжэ. Тиихэдээ энэ үхибүүдэмнай булта нот мэдэдэг үхибүүд байна гү, али баһал хоолойгоороо өөрөө заажа, энэ шэхээрээ үзэнэ гү, али урлалай һургуули юумэндэ ябадаг үхибүүд гү? Соёлой урлалай һургуулида ябадаг үхибүүд байха. Аха, тиимэһээ намда бэлэн, аха. Бэлэн. Хүнгэншэг, хүнгэншэг байна ажалда, тии. Хүнгэншэг, тиигээд лэ энэ Сарантуяа багшамнай ерээд лэ ещё тэрэ, как саунд, тэрэ продюсер хадаа тэрэ ещё гоё болгожо заахадань бүри һайн. Тиигээд энэ хүүгэдтэ зорюулһан дуунууд соо гээд харахада, энэ мүнөө «Баабгалдай» гэнэ юм даа, «Зүгы» гэжэ дуу шагнуулхаяа бэлдэжэ байнабди, «Һолонго» гэжэ дуу бэлдэжэ байнабди, тиимэ гү? Тиигээд нэгэ эхэ хэлэеэ, нютагаа магтаһан тиимэ үхибүүдтэ ямар дуунуудые, ямарнуудые шэлэнэбта гэжэ тиимэ асуудал байна. Аха, энэ хоёрдохи диск дээрэ энэл энэ танай табиһан асуудалнуудай харюу гэхэ юм гү даа, боложо ерэһэн, харюу болоһон дуунууд гэхэдэ, энэхэмнай эхэ нютагай үреэл, эхэ хэлэеэ магтая, бү мартая, нютагаа һанажа ябая гэжэ. Тиихэдэ «Энхэ мүнхэ буряад орон» Лариса Санжаевагай. Энэ дуунтаяа бидэнэр баһа энэл «Гэгээн аласай ододто» 2016 ондо ошоо һэмди. Тиигээд мүн за участие диплом хүртээд ерээ һэмди Хитадта. Тиихэдэ, тиигээд лэ «Бурхан багшын мүндэлһэн үдэр» гэжэ Юрий Ирдынеевэй баһа дуун байха. Тиигээд лэ баһа багшанарай нэгэ, буряад хэлэнэй багшанарай тэрэ үхибүүдтэ нүгөө амитадуудые танилсуулгын талаар нэгэ дуунууд байха гү гэжэ нэгэ халта нэгэ асуудал болоо һэн. Тиихэдэнь нэгэ энэхэн нүхэд тухайгаа гэжэ Базар Цырендашиевай дуу абаһан байнабди. Тиигээд энэ таанар 2018 ондо улас хоорондын «Алтаргана» нааданда баһа оролсожо, лауреат боложо ерэһэн байнат. Эндэ ямар дуугаа дуулаа һэн бэлэйт гэжэ? Эндэ «Алдар баатар» гэжэ дуугаа дуулаа һэмди. Эбнэ Ярамдалай дуун. За, мүнөө энэ радио шагнагшадта эгээл зунай сагта тааруулһан «Зүгы» гэһэн дуун байна. Энэмнай баһал зүгы гээшэмнай ехэ ажалша, зүрхэтэй, ходол һайхан юумэ хаража байха, һайхан мёд бэдэржэ байха, ехэ зохидхон амитан. Энээн дээрэһээ баһал танда һайхан дуу, «Зүгы» гэжэ дуу шагнуулхамнай. Урсухалынь бү хүргэш, үргэрынь бү һандагыш. Зүгы хөөрхэн шуу, гэбэш хатхан шуу, зундаа олон шуу. Зүгы, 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 зундаа олон зүгы. Энэ «Зүгы» гэжэ дуумнай манай тон ажалша тугаар хэлэжэ байгаа һэм би, тэрэ многоголосиедэ эгээл бэрхээр голосоо баряад байдаг гэхэ юм гү, бэрхээр дууладаг Алтана Будаевамнай дуулана гээшэ. Энэ дуумнай манай эндэ олон жэлдэ «Байгал» театртамнай манай энэ мэдээжэ музыкальный руководитель ябаһан Бадма-Гармын Наран-Баатарай зохёоһон дуун. Тиигээд энэ мүнөө гээд харахада, оршон үеын дуунууд гэнэ һэм даа, энэ сагта яажа нэгэ баһа ямар телефон бии болоо, яагаа, иимэ нэгэ сагтаа тааруулһан гэхэ юм гү даа, тиимэ дуунууд мүнөө залуушуулда нэгэ тиимэ эрилтэ байна гү, тиимэ дуунуудые захиха, дуулаха дуран хүрэнэ гү гэжэ үхибүүд? Тэрэл өөһэдынгөө зохёоһон, ой, та захиһан дуунууд гэхэдэ, вот энэ хатарай үдэшэ, энэ һаяын үдэрнүүдтэ гэхэ юм гү даа, вот интернет соо уже табигданхай, Яндонова Саранаймнай «Хатарай үдэшэ» гэжэ клипнь уже гаранхай. Гаранхай байжа байна. Тиигээд, но 10, ой, 31-дэ ерэхэдээ бүхы энэ дуунууднай зэдэлхэ. Тиимэһээ бултыетнай уриял даа. Хүндэтэ радио шагнагшад, ерэжэ өөһэдөө шагнагты, харагты, сэгнэгты, ямар дуунууд, шэнэ дуун бии болооб гэжэ. Мүн тиихэдэ эндэмнай баһа ганса шэнэ дуунууднай байха бэшэ, баһа мүн нүгөө дискнүүд соомнай дуулагдаһан дуунууд баһал байха. Эгээл һайхан дуунуудаа, эгээл дуунуудаа шэлэн асарһан һайхан концерт. 13 дуунуудай «Алдар Баатар» гэһэн дискэтэй танилсуулхамнай гэжэ хэлэжэ байнабди. Энээнэй хажуугаар баһал бүхы мүнөө тугаарай юун соо хэлэжэ байнабди, соносхол соо шэб шэнэхэн дуун гэжэ, шэб шэнэ ажал гэжэ. Иимэ харуулхаяа. Дүнгүүдээ харуулхаяа гэжэ. Һанаадабди, тиигээд лэ энэ дуунууднай зэдэлхэл даа, ерээт даа гэжэ бултыетнай урижа байнабди. Ерэжэ сэгнэхыетнай, шагнахыетнай. Тиигээд энэ мүнөө «Холонго» гэһэн дуу шагнуулая. «Холонго» гэжэ дуун Галя Маланова, да. Галина Маланова дуулана. Тиигээд энэмнай баһа хэнэй дуун бэ? Холонгомнай долоон үнгын холонго, ехэл һайхан үнгэнүүдтэй. Тиимэ даа. Энэ «Холонго» гэжэ дуумнай, энэ манай багша Сарантуяа Жалсанова зохёоһон. Тэрэ хүгжэмынь Цырен-Ханда Дарибазаровагай. Тиигээд лэ мүнөө тугаарай хэлэжэ байгаа һэм би, энэмнай уже студент болонхой, томо, өөрөө дирижёрско-хоровой отделенидэ һурадаг манай колледж искусствын. Тиигээд энэ Сарантуяа Эрдынеевна Жалсанова өөрөө Москва хотодо байна. Тиигээд энэ тоглолтын болоходо гээд лэ, яагаад ажалаа ябуулнабта, эндээ ходо ерэжэ ошожо байна гү? Баһал иигээд утаһаар ажалаа ябуулна гү? Утаһаар ажалнай ябадаг. Тиигээд лэ иигэжэ тэрэ энэ дуумнай түрүүн хуу ямар дуунуудые дуулахамнай бэ гэжэ иигээд лэ репертуар табяад лэ, тиигээд лэ хэмнай дуулахаб. Тэрэ, ну, түрүүн, допустим, энэ дуун хэндэ таарахаб, хэндэ таарахаб гээд лэ, тэрэ үхибүүдээ шагнадаг юм даа, үхибүүдээ шагнаад лэ, уже ойлгонобди, хэн ямар шадалтай бэ гэжэ, ямар дуун шадаха, дуулажа шадаха гээшэб гэжэ. Тиигээд лэ тэрэнэй удаа ажал ябана. Ажал ябаад лэ, тиигээд лэ фонограмма бэшэгдэнэ, баһал тэрэл хуу утаһаар лэ бэшэгдээд лэ, тиигээд лэ, тиигээд үхибүүд тэрэ фонограмма бэлэн болоходонь наашань эльгээгдэнэ, тиигээд лэ үхибүүдтэйгээ биниинь эндэ хүдэлөөд лэ, тиигээд лэ запись болоходо багшамнай ерээд лэ наашаа, амаралта ерэхэдээ наашаа ерэжэ, мантаяа студи соо бэшэхэдээ туһална. А иигээд энэ өөрын бэшэхэ багшатай байхада ямархан амар гээшэб, ямаршье сэдэбээр захил хээд лэ, иимэ дуун хэрэгтэй болохонь, иимэ юумэн болохонь гээд лэ, жэшээлбэл, ха? Тиимэ. Бэшүүлээд, энэ Сарантуяа багшамнай, би тиимэндэ баһа эндэ ерэхэдээ хэлээ һэм би, мне повезло гээл даа. Ямар бэрхэ энэ залуу басаган лэ, ехэ гэгшын талаан бэлигтэй, иимэ даруу түбшэн зантай, иимэ үхибүүдтэй, ну, хэтэр бурханһаа иимэ ехэ табиһан табисууртай, тиимэ үхибүүдээр гоёор, эгээл тон багшын үндэр нэрэдэ хүртэһэн тиимэ бэрхэ талаан бэлигтэй композитор, багша, мүнөө эжы болонхой, продюсер, олигой бэрхэ. Тиигээд бидэнэр орой олигой ехэ, ямар ехэ буянтай, жаргалтай, буянтай, жаргалтай гээшэбди, иимэ бэрхэ багшатай байһандаа, ямар тэрэ юрэлвэй, акапельно тиимэ хорто хүдэлдэг багшамнай баһа өөрын студидээ тэндэ, тиигээд лэ олон-олон тэрэ, һанана һэм даа, тэрэ общероссийска хоровой конкурс бологшомнай даа. Тэндэ хабаадаһан иимэ бэрхэ багшатай байһандаа бидэ ехэ золтойбди гэжэ һананабди. Тиигээд лэ иимэ гоё олон дуунуудые манда бэшэһэн, тэрэ «Сагаан һараар» гэжэ энэ түрүүшын дискдэ ороһон бшуу даа. «Холонго» гэжэ дуугаа шагная, ха? Тии. Зай. Добын араар матаршоо, долоон үнгэн холонгоо. Улаан наран зураашан уһан шэрээ холёогүй. Ямар гоё үнгэ бэ, ягаан ногоон улаахан, хэниинь иигэжэ шэрдээ юм, хүхэ шара сэнхирхэн. Түргэн бороо оёдолшон, торго хоргой зүйгөөгүй. Дүлин дээшээ дамжашоод, дулаан сэнгэн наадаа һэд. Ямар гоё үнгэ бэ, ягаан ногоон улаахан, хэниинь иигэжэ шэрдээ юм, хүхэ шара сэнхирхэн. «Шагай» хүүгэдэй дамжуулга. Сэгмаа Цымбиковна, танай энэ «Эжыдээ дуратайб» гэжэ дуу олон-олон нютаг хэлэн дээрэ, тэрэ РТВ-мнай хэн бологшо юм гээд бэдэржэ, энэ дуунай мүндэлжэ байһан үгэнүүдынь бэшэжэ тааруулжа байһантнай ехэ гэршэ байһан байна баһа. Тиигээд лэ энэ дуу бэшэхэдээ гээд үхибүүдтэ, мүнөө хэлэнэ һэм даа, Зэдэдэ тэрэ адяа, эжы, эгэшэеэ хэн гээд хэлэнэ гэжэ, адяа, эжы, эгэшэ хээтэй, ахай гээд, олоор хэлэнэ гэжэ, түрэһэн эгэшэеэ нютаг нютагай хэлэн дээрэ. Тиигээд энээнээ дуулуулхалаараа алба тэрэл нютагай үхибүүндэ дуулуулхаяа һанана гүт, тэрэл хэлэн, нютаг хэлээ шагнажа байһаниинь, али абаад лэ, адли хубаагаад тэрэниинь дуулуулаа гээшэ гүт? Ой, бултан тиибэшье манай тон Зэдын гү даа, Сэлэнгын үхибүүд үгы ха юм бэндэмнай. Тиимэһээ тиигээд лэ хотын болоно, ха? Хотын үхибүүд болоно, Шэнэхээнэй. Түрэл гаралаараа? Түрэл гаралаараа. Ну, Захааминай нэгэ хоёр басаган байна. Тиигээд лэ Агын үхибүүд байна, Хэжэнгын байна. Тиихэдээ тэрэ Зэдын хүн үгы бшуу тэндэмнай. Тиигээд лэ байһан тэрэ үхибүүдтэй долтугаараа хөөрэлдэжэ байһан, тиигээд группануудта хубаарна гү гэжэ тэрэ багашуулаа, сам эгээ дундашуул, наһатайшуул. Аха. Первая группа и младшая группа, вторая младшая группа гэдэг ородоор хэлсэе. Тэрэ хоёр группын үхибүүдые суглуулжа, энээхэн «Эжыдээ дуратайб» гэжэ дуугаа бэшээ һэмди. Базар Цыреншиевэй хүгжэмэн доро. Нютаг хэлэн дээрээ, тиигээд лэ тэрэ тон тиимэ тэрэл нютагай бэшэ, Бэшүүрэйшье бэшэ, тэрэ Мухар-Шэбэрэйшье бэшэ үхибүүднай. Манай лэ, ну, Мүнгэн хонхоной үхибүүд лэ, эндэхил үхибүүд лэ тэрэл нютаг хэлэн дээрээ. А та өөрөө эдэниие тэрэ мүнөө шагнаһан байналта даа. Хуу бултыень мэдэхэ байгаа гүт, би зарим юумыень баһал түрүүшынхиеэ шагнажа байгаа. Манай тиигээд. Үгы, үгы, энэ би өөрөө, минии тётя гээ, нагаса гээл даа. Зэдэдэ олон жэл, 30 гаран жэл, 35, 36 жэл ажаллаһан, тиигээд тэндэ ерэхэдээ шагнаһан байнаб. Адяа, эмгээ гэжэ. Тиигээд вот тэрэ хэлэнүүдые. Тиигээд энэ произношение гээл даа, хэлэлгэдэ энэл Буряад FM радиогоймнай сурбалжалагшад намда ехэ туһа хүргөө. Яагаад хэлэхэдэ зүбөөр бэ гэжэ. Эндэхи журналистнуудта һайниие хүргэе. За, энэ баһал ондо ондоо нютаг олон хэлэн. 15 Хяагтын, тэрэ Оһын аймагай. Тиигээд эндэмнай үхибүүдэмнай тэрэнээ дуулахынгаа урда тээ тэрэ манай нютагта тиигээд хэлэдэг, эгэшэеэ тиигээд хэлэдэг гээд энэ урдань тайлбарилга хэхэдэнь тэрэ минь шагнажа байһан хэлэ муу мэдэхэ гээл даа хүндэ, нютаг хэлэ муухан ойлгохо хүндэ гээл даа, түрүүшынхиеэ шагнажа байһан хүндэ яһала тэрэ тайлбаритаяа болоходоо бэлэхэн, ехэ зохидхон байна. Шагнуулая. Тии. Аха, энэ «Эжыдээ дуратайб» гэжэ дуу. Нютаг хэлэнүүд дээрэ. Манай Зэдэдэ хүгшэн эжымнай эмгээ болоно. Нагасадаа дуратай, эмгээдээ баяртай, нагасадаа эмгээдээ дуугаа дуулана. Манай Бусалта мухар шэбэртэ эгэшэмнай баабай. Харин Хэжэнгэдэмнай хээтэй гэдэг, Хүсөөтэдэ баһал хээтэй гэдэг лэ. Баабайдаа дуратай, хээтэйдээ баяртай, баабайдаа хээтэйдээ дуугаа дуулана. Мунханай Баргажанда ахада сестрамнай эгэшэ болобошо даа. Харин манай Захааминда ахай гэгшэбди. Эгэшэдээ дуратай, ахайдаа баяртай, эгэшэдээ ахайдаа дуугаа дуулана. Зэдын аймагта болбол эгэшэеэ дүрбэн янзаар хэлэнэ. Дээдэ Тори, Алтагта үшхэй гэдэг, заримдань адяа, жужа, нүгөө нютагуудынь жажа гэнэ. Үшхэйдээ дуратай, адяадаа баяртай, жужадаа, жажадаа дуугаа дуулана. Бүри байгал агарай долгиндо, улаан сүхын шаргалжанда эжынгээ эжы, ажы, абынгаа эжыгээ эмгээ, абынгаа эгэшэ дүү абгажан, эжынгээ эгэшэ дүү нагасахай. Ажыдаа дуратай, эмгээдээ баяртай, абгажандаа, нагасахайдаа дуугаа дуулана. Аглаг һайхан Агада, Хоридо эгэшэмнай абжаа, абгай гээшэ даа. Абжаадаа дуратай, абгайдаа баяртай, абгайдаа, абжаадаа дуугаа дуулана. Хударайн дайда сестрагаа дядя гэнэбди. Манай Оһын аймагта мамамнай эхэ, старшая сестра ади, бабушкамнай төөдэй. Дядядаа дуратай, төөдэйдөө баяртай. Баатар-Галжанда бэригэн, Хэжэнгэдэ абгайхан, Хударайн дайдада һайхан басаган. Буряад сайхан дайдын нютаг хэлэн баян даа. Нагаса эжыдээ дуратай, хүгшэн эжыдээ баяртай, эжынэртээ зорюулан дуугаа дууланаб, дуугаа дууланаб. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөө буряад хэлэн дээрээ хүүгэдэй дуунуудые шагнан хужарлажа байна гээшэт. «Мүнгэн хонхонуудай» шэнэ дискын баярта Шэнэхээнэй 40 бэлигтэй үхибүүдые дахуулһан Заяатын Намуухан, Дашасэгвын Дандар дуушад багшанар өөдөө тайзан дээрэ гаража дуулаха. Манай «Мүнгэн хонхонууд» 13 дуунуудай «Алдар баатар» гэһэн дискэтэеэ танилсуулгын баяр үнгэргэхэ гэжэ дахин дахин тандаа һануулъя. Энэмнай июлиин 31-дэ үдэшын 6 сагта Ород драмын театрта болохо. Тиигээд мүнөө манай студиин айлшан Сэсэгма Цыбиковна Ринчинова, энэ «Мүнгэн хонхонуудай» хүтэлбэрилэгшэ ерээд байна. Тиигээд, Сэсэгма Цыбиковна, тандаа иимэ асуудал байна. Энэ «Алдар баатар» гэжэ дискээ энэ дуунай нэрээр бэшээбди гэнэбди, тиигээд энэ Санжайжаб Ичигма, Сарантуяа энэ дуу бэшэһэн гэжэ мэдэжэ байнабди, тиигээд энэ дуугаа баһал клип болгожо гаргаһан, хаана бэшэжэ гаргаа һэмта, яагаад баһа хэды үхибүүд энэ ехэ харахада тэрэ хабсагайда юундэ ошожо байжа гараһан ехэ гоёхон клипүүд байна. Энээн тухай зугаалжа үгыт даа, хэды шэнээн саг эзэлээд. Энэ яһала, но, хэды дахин, хэды дахин ошообди энэхэн клибээ снималхаяа, болгохоёо. Байгал далайн эрьедэшье ошообди даа, тэрэ энэхэн Табхарһаа сааша баһа тэрэ гоё газарта ошожо, тэрэ хабсагай дээрэ гаража, баһа клип, но, клибээ буулгаа һэмди. Энэ клибэмнай буулгаашад гэхэдэ «Уулар» студимнай болоно. Максим Дашинимаев түрүүтэй. Тиигээд тэдэндээ баһал баярые хүргэнэбди. Тиигээд энэл тугаар хэлэжэ байгаа гээшэмди даа, энэл дуугаараа бидэнэр Алтарганада ошожо лауреат болоһомди гэжэ. Тиигээд энэ баһа патриотическа дуунууд яһала үхибүүдтэ хэрэгтэй ха юм даа, энэ. Хэрэгтэй. Баһал жэшээ болгожо харуулхада, тиигээд энэ Алдартамнай өөрын Алдарта зорюулһан хүшөө, памятник хаана байнаб, энэ ямар хүн гээшэб, ямар нютагай хүн гээшэб гэжэ энэ үхибүүдтэ хэлэжэ үгэжэ байхада баһал энэ эхэ орондоо ямар эрхэтэн боложо ябахын, ерээдүйн ехэ бэрхэ эрхэтэд болохонь баһал нэгэ хүмүүжүүлгэдэ ехэ һайн, зүб иимэ дуун байна. Тиигээд энэ «Эб найрамдалай дуун» гэжэ баһал таанар энэ дуугаа клип, ямарханшье дуугай абахада аяар 41 клип гэхэдэнь ямар ехэ ажал гээшэб. 40 даа, энэ гурбан дискдэмнай. Дискдэмнай хуу хамта 41 клип болоно. Тиимэ, яһала ехэ ажал. Тиигээд энээнэй алин дуугаа хаана ошожо бэшээбэлэбди гээд, энээнтнай нэгэ үдэрэй саг хүрэхэ юм байна, зугаалха болоо. Тиихэ зугаалха болоо һаа, нээрээ үдэр соо хөөрөхөөр бэшэ байна. Тиигээд энэ клип, «Эб найрамдалайнгаа» клип баһа эндээ баһа буулгаабди. Тиигээд наашаа ерэхэ юм гү гэхэдэм, наашаа ерэхэ гэхэдэмнай тэрэмнай болоогүй. Тиимэһээ манайхин Үбэр Монгол ошожо клибээ саашань буулгаһан. Эндэмнай тэрэ Михаил Александрович Харитонов ехэ туһаламжа оруулһан байна гэнэ, ха? Тиимэ. Тиигээд энэ дуунда мүнөө хэлэжэ байна хабта даа, энэ дуунда бэшэ, тоглолтодо. Энэ Заяатын Намуухан, Дашасэгвын Дандар гэжэ өөдөө ехэ Монголдо суутай, нэрэтэй солотой зонууд гэжэ. Тиигээд таанар энэ өөдөө дуулажа байхыень шагнаһан байна гүт, ажал юумэ хэхэдээ нэгэ багшын талаар дүй дүршэлөөрөө хубаалдамаар, эдэнэй юу абамаар байнаб, ямар талын зүб шэнги байнаб гэжэ нэгэ тиимэ обмен опытом гээд хэлэнэ ха юм бибди даа, ородоор. Обмен опытом гэжэ би өөрөө нюдэн жэл ошожо шадаагүйб. Но өөрөө Номуухан багшань хабар ерэхэдээ намда ерэһэн, бидэн хоёр танилсаһамди. Тиигээд таанад ямар дуутайбта, яагаад үхибүүдтээ сээжэлдүүлнэбта, сээжэлдүүлнэбта гэжэ намайе хараһан. Тиигээд тэрэ би, но, манай, минии ойлгоходо, манай Шэнэхээн буряадууднай тэрэ жэнхэни ёһоороо буряад хэлээрээ, буряад сэдьхэлтэеэ, тэрэ балай хитадайнгаа үгэ холёогүй гээл даа. Тэрэ жэнхэни тэрэ зандань дууладаг, тэрэ бүхы ажабайдалаа тогтооһон зандаа байна ха юм даа. Тэрэл зандань байлгажа байһан. Тиимэһээ минии һанахадал ехэ шанга бэрхэ дуушад ерэхэ байха гэжэл ойлгожо байнаб, бэдэржэ байнаб. Би тоогынь хараад, ямар омогорхоор байнаб, 40 үхибүүд. Тии, 40 үхибүүд, аха, тиигээд лэ тэрэ яһала гээд лэ байжа үхибүүдтэйгээ гоёор, ну, тоже у них своя методика гээл даа. Ну, такая своя школа, өөһэдын школатай, тиигээд лэ ерээд өөһэдөө баһа нэгэ наашаа ерэжэ, өөһэдөө ерэжэ хөөрэхэ байхал даа гэжэ би найданаб. Өөһэдөө хөөрөө һаа, нэгэ жаахан һонирхолтой байха. Тиигээд би энэ «Нютаг хэлэн дээрэ» гэжэ тугаар, энэ «Эжыдээ дуратайб» гэжэ дуу шагнаа ха юмбибди даа. Үшөө тиихэдэ бидэнэр сэлэнгын диалект дээрэ «Үбэл ерээ» гэжэ дуу баһа сээжэлдэһэмди. А, Ноёхоной буряадууд. Ха, тии, тэрэл, энэл дуумнай энэ гурбадахи диск соомнай орохо. Баһал тэрэ сэлэнгын диалектээр баһал дуумнай байха, тиимэһээ ерэжэл шагнаарагты гэжэл баһа урижа байнаб. За, һайн даа. За, мүнөө, хүндэтэ манай радио шагнагшад, дахин танда һануулъя. Мүнөөдэрэй манай студиин айлшан «Мүнгэн хонхонууд» студиин хүтэлбэрилэгшэ Сэсэгма Цыбиковна Ринчинова. Мүнөө июлиин 31-дэ тоглолтодоо дахин танаа уряад, «Алдар баатар» гэһэн дуугаар дамжуулга дүүрэхэхэмнай, зүбшөөгыт. Баяртай. Баяртай.